zante haw kikhawm khawm kit thei ding ah, i kochuam sung hita inlang, i veng sung hileh bangma buaina umlo kei Pathian in hun pha leh phat pha ei piak ziakin, hun pha leh phat pha ei petu Pa Pathian kipâk thu i gen masa ven lang. Tun tak kimatchâk dan hung sim thâkna hung nei ing ka. Tarik 21, tha 1, kum 2026, Nilaizan kikhop. Puitu Pa Henzoithang kei ka hi. Hun honna Pauchapnu Chinnianting. Bible simna Tangval Pukvansang. Thupuan hun um intin, pâkna la i sak piak ding nungak Puiliankim leh a lawite. Thugentu Pa Thanggomang, hun khâkna ti ahi. Tu'hin a masapen in bangkim pat ma in, hun honna Pauchapnu Chinnianting i va ko hi. Lungsiatna leh zangaina ka mau i pui ziak un dik len le ding lam nei lo Lalpa, kipak ui in. Damna le siam pha dan ka mau tawh ei pui a, tun tak un a, la hung in thangto te, ni sa tin zuan pha kit thei ding ah, damna pha lei piak chiat ziakin la kiang kipak in kipak thu ka hung gen ahi. Ka hung ngamte haw ka hung pan tau a, ka kimat sung ua la chawihoina la sa dingte hita hen, la thu hung gen dingte hitaleh, la ngai zosia la khut in ka hung bawlsak ahi. Ka hung ngai ka tawh kaina ka chu ta ngai ding le, ka ngai le chu ka ngai a nungte haw, ka zawh thei chiat ding, ka um ding sung a bul a pat a tawp ding ah la khut a kikawlsak in, bangkim ei la vang ngai thu thu hi ding in, ka gitlona zosia ngaidamna tawh zosia chu ei ta, a thisan man tam tak ah ei pan tau ka Lalpa diktak Jesu Khrista min in ka hung dong ahi. Amen. Hi program ban in chia thei tin, chawihoina la pani vel a sa khawm i tin, a zaw le hi program ban in chia thei ding kisa i tiu. Ka lam a thim ma mai. Ka lungthim genthei tak ah hin thagau in sêm hen la. La thu meivang in nei tang ding ka phaw leh hâtna ding. Lalpa, vantang lak ah la aw he thei ding ei hile. Malam khawnuam Kanaan chu thil zing in. Hinna lallukhu mu ding ni a nai tai. Ka pum in khawvel hin leng sawt khel pua'ng ka. Sawt ta pua'n a damsung lungngaina hi. Ei ko kouna aw ki chu ka hiat in. Lalchutpha vêl ah ei ngâklâkna aw chun. Hepite kâna sawt talua a ti. Ka vangvaina luidung hi sau maleh le, ei puipa mal âksi chu thil zing in. Lawngchawlna mun tâng thiangtho ei tun ngeina. Zia chun hepi lenkualte la kim ta'n a. Zuan ngen ing ding ka kumtuang van khawpi chu. Vuailo in pa gimtui a lun zing hi. Belamno leh van pâkcha lut zingna chu. Thisan jal in aw hang tung ngei ding ka hi. Sawt ta pua'n a damsung lungngaina hi. Suang mantam khawpi tual ah ka len phat le, sulnung mual kum ding hi ngai nawt pua'ng ka. Suang mantam Lalpa gam zem hoitute chu tuai diak lo in kumtuang in vâk zing ta'n a. ta pua'n a, damsung lungngaina hi. Program ban in chia tai tin, tu'hin Bible simna tangval Khupvansang umlo hi ding ahi. Tu'hin a ban in chia tai tin, thupuan hun um ding ahi. Tun tak hi pauchap gualna le um ding ahi. Thahuan thai lat ding a um a, Upa Kaithang kha i le ka sakpiak ding ban leh ken hun hung ban ding ka tin. Tu'hin thupuan hun leh pauchap gualna het ding poimaw um chun, kihetsakna hun va hung i tiu. Lekha chialna lekha leh program neucha suklat ding a um a. I timing hi del ham ham koi tin, February kipat a hin January 25 hi hung tung ngal ding ahi ta, hung bei ding tina tawhbang ahi ta, kâl khat vel chau i nei ta. I timing hi dâk 6 hung hi ding i ta himaleh, a first week vel hi chu hung nuam tho intin, a second week vel a ni sâng sawt deu deu kit intin, a vai ma gual gual hung hi tho ding i zia kha, mipite khan timing del haksa ma ma leh del ham ham koi tin. Buai lo kuama um pua, buai chiat le hinle timing kha a hiuna ha hitin. Dâk 5 leh minute 30 a hun pat ding kha, tu tiang in a kisuai kha bêk nai pua, kâl ban ah tung hak ziak a va kingak mawng mawng ahileh thu chuam intin, conductorte tung hak ziak ah ahiloleh hun patte tung hak ziak amau ngâkna ti kha um ngailo ahi. Chun, dâk 5 leh kim ahileh dâk 5 leh minute 25 vel tiang ah hun patna le dingte kha tampi bêk a tung tei tei ding ti kha kisa leu in phan tin, tarik 24 a ding kiginzana ding sulang va king ka. Hun patna pauchap Nu Hoisiamkim, Bible simna Nu Tinglemthiam, thupuan hun a um le pâkna la i sakpiak in nungâk Neihoi leh a lawite, nungâk Neihoi leh a lawite hintin, thugentu ding Pa Lianlalsiam hi ding ahi. A hung tung ding buaina dang a umlo chun a hung tung ding tarik 25 hi Pathian ni kit, tu Pathian ni hung tung ding hi, i la puan tâksa gual in in charge, department tin in charge ka hi, WCO, YCO, Mission Board, local te kha kim tak in kikhawm intin chun, portfolio latu, lekha, finance secretary, treasurer, secretary te zosia khan i lekha poimaw i bookte kha Nilaini tiang ah submit kim ding ti ahi, a hung tung nailo leh neucha um a, ziate kha zing tiang bêk ah kei hung tung ah lekha zik felsa um thei dingin department tinte a hung pe nailote kiang ah ka hung hetsak hileh phan e. Dan thiangtho kichenna ding ah chialna pakhat a um a. Innei lamte kipat a chialna hung sim tha masang ka tu EOC Veng Lungphai kochuamte, Pathian in lem ei tipi kinêm in ka chanu uh nungâk Khawlsawnkim, Upa Tuanlianpau leh Pi Kimneihatte kâl a gil a ga gochan numei lak ah a lian pen, biakin hong ah mo ding ah thâkna leh maljawl dotpiakna a hung tung ding, tarik 28, tha 1 kum 2026, Nilaini, zingkal lam dâk 11 ah nei ding ka tiu in, zia hun ah hin nang uh kochuam mite'n le ngaina tak ah ei hun uap dingin ka hun chial ui. Chialtute Upa Kaineilal, inpipa, Pi Dimzakhawl a pi, Pu Paupâklun Becha, Upa Tuanlianpau a pa, a ni ding sulang kit ka 26, 28 tha 1 kum 2026 Nilaini, zingkal lam, a mun Tangphai Presbyterian Church Synod Sunday School Hall mun ahi. Ni hi innei lam ah kipat ah, monu lam kipat ah chialna hi, ti pen hi kochuampi a, kochuamte'n mo lopna ding program a hung hetsaknau ahi. Lallianmang leh Khawlsawnkim kichênna, a hun dâk 12 leh a kim, a ni January 29, kum 2026. A mun Lingspai Kochuam SS Hall a kiti. Lingspai Kochuam ti chu SS Hall ti chu Tangphai a dim ken le ke chet ta pua. Tangphai maw. Hall program a ziak chu mang Tangphai Bangphai ti talo kha Lingspai Kochuam a ti ziang u leh Lingspai kha kochuam pali lam um ahi ziak kha SS Hall a ti tho leh Sunday School Hall chu kochuam tin in le nei vek i hi maw. Gual dan kha hileh. Hall program ding puitu Upa S Lalpi, hun honna pauchapna Upa Lamnêk, vaidawnna thucha Upa H T Thanga, kochuamte hun, thilpiak piakna inneite hun Upa Henkhup a Palian, pute hun Upa Lammalsawm, kipâk thugenna Upa L Sanga, hun khâk pauchapna Reverend K Zama Vaiphei, artist Pi Biakhoi leh Pi Kimboi. Zia hi kochuamte chialna a hung bawl hi a tam thei pen pang ding kisai tin a ni tarik 29, thakhat kum 2026, a hun 12 leh kim hi ding ahi. Zia chu ken tu zan ka hung puan thei le phan. Pauchap gualna nei ding i ua, pauchap gualna point nei um i chun a hun bang hung ti ve. Um lo mi le kipak um a, tu'hin mani lemdan chiat in pauchap gualna nei tai tiu. Program ban in chia tai tin, tu'hin pâkna la sa ding nungak Tingsangkim lawite ti hi amau zaw zaw leh kei hung ding kisei sei lo in Upa Kaitinthang in thawlawm latna nei piak kipak um in, tu'hin nungak Tingsangkim leh lawite la sa ding i ko tai e. lampi a bei ngei lo, Toupa nang na hi. Sun seng lo la min ngai hi na e. Min ngai pen a vang lian pen Toupa hon pha u. Kote dia ka Pathian u thupi pen ahi. Khang suangpi a bei ngei lo, Toupa nang na hi. Sun seng lo la min ngai hi na e. Sun seng lo la min ngai hi na e. Lalpa lopina chang. Lalpa Pathian, i malsawmtu, tu zan hun ah ga masa thaithakte haw nangma kengbul chawikhawm, chawi theina lai ding ah nangma'n malsawmna ei piakte haw ziakin kipâk in la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tu zan hun ah la mang chawi, zia ga masate haw hi Lalpa, nangma'n ei malsawm piak ah, a hung chawitute, a neitu, a umna laite haw nangma'n ven piak inlang, Lalpa, amau â ding ah a phachuam thei pen a mat leh nêk leh châk ah a pan theina ding ah a susia theite haw lak ah nangma'n vengbit piak dingin la panpina ka hung dot piak kit ahi. Tun tâk ah nangma kengbul a hung kichawite hi Lalpa, lalgam nasep ding ah kochuamte'n bang lam kong hita le le, phachuam tak leh lawk tak a mat hi theina dingin nangma'n ei malsawm piak dingin la malsawmna ka Lal Jesu min in ka don ahi. Amen. Tu'hin i program ban chia thai tin thugenna lam lut ding a tau a, chanchinpha genpi ding Upa J S Khailal, Pathian malsawmna tamtak tawh a hun a doi vak mang dingin ama i ko tau hi. Kinep phâk lo in ti mai diam. Tun tâk hi kei hun delay lo, himaleh, bainung tak a doisakna ka vak chang a, kei hung ding ka hi, thugen di tak tak tu i ti diam, tun tâk thugen di kha YCO chairman pa ahi ti i he zing u, himaleh ama hi a nasepna lam a buai ziak ah in hung tung man lo, kisa man lo ahi ziakin, nang hung pang mai na ti. Kei le kisil zo an ne, ka guat lai tak ah ei hung phone ahi, dâk 8 leh dâk 5 minute 5 vel in a pêl ta. Himaleh, ama'n a buaina hung gen leh, khai vak ti thei le khu, kei ka hung kisa zo mai ta. Tu tâk hun a hin, a bang chu hileh kipâk a um hi ti mai tin. Tun tâk ah hin, chanchinpha sau lo cha vak genkhawm leng ti ka doi hi. Insung ah, insung pa kitup, insung enkol tup zo, Noa chanchin leh a zi a chate siatna lam ah puiluttu Lot chanchinte ni hi vak gen tutu le hun ti hi ka hung kisakna ahi. Zia Noa chanchin hi chu ka genkhâksa, 2022 i kikhen ma deu u khan, Lingspai lam le khatvei ka gen in ka he. Gen dan chu kibang khel khel din ka gingcha lo pua. A bang hile, Bible châng simna ding, Genesis bung 6-na, châng 9 pat in 14 chan hi vak sim tiu sau ding. Pêk 8-na nuai ah, Noa Pathian mit a tung a thupina ti, châng 9 sim pan tai tiu. Ziate hi Noa suante ahiu. Noa chu midik le ama khang ah mite lak ah demna bei ahi. Noa chu Pathian tawh a kivop zing ui. Noa in chapa pathum, Sem, Ham leh Japhet te hi a hing hi. Pathian mitmu in lei hi siatna'n a dim a, hiamngamna'n ngen a dim ahi tai. Pathian in lei hi a en ah a sia zo ta'n, lei chung ah hinna nei zosia hindan dik ah hin tâk lo ziak un. Pathian in Noa kiang in, Taksa zosia sugei ding ka hi tai. Amahaw ziakin lei chung hi kipawngbawlna'n a dim a, Ziate ziak ah chun leisiatna tiang hile suse khawm ding ka hi. Nang â dingin gopher thing in long kibawl inla, long ah chun pindan chuam chuam siam inla tin, a sung lam leh a pawlam chu thingnai la zut bit ding ahi. Lalpa'n a thu i chan chiat ei malsawmpiak hen la. Pathian ma kuan in panpina don pausak hitiu. Lalpa, tun ta hun hi la chanchinpha puang dingin la pulpit thiangtho tak mai in ka hung ding a, la sialaw hi hetna tawm bangma neilo ka hi. Nang in la thagau ah ei thuam a, la suak Lot leh Noah chanchin a pat a, kei ua ding ah zillai bang um thei diam ti hung gen dingin ka kisingsa. Nang in la thute hung puangzak zaw dingin nang ka hung chial ahi. Bangkim la min lopina dingin ka Lalpa Jesu min ka hung don hi. Amen. I Bible châng simna chu i et leh Noah khang ah hinle, lei chung ah hinna nei mihingte hi hindan dik ah hing hi a la um talo ahi ti hi Bible ah pat in i mu thei a. Tulai hile i va et leh hindan dik ah hing hi kitam dingin ginchâk a um ta pua. Tulai thuthang hi i he chiat ua, khawvel hi kido dik gua kisa zing. Tulai tak ah Iran gam ah thiltung, a government doilo ah kiphinte a soisaknau bang khu i va et leh, a protester-teu, a kiphinte khu a sing a sin khu a tha hiang uh hi. Tuni a ka vak mu vang kha, a sepaite i ti diam, a thingnuai mite i ti diam in, heicha a mang ua, numei chapang ti a umlo street ah khawlai vâk kha heicha'n a tui ing ua, i vak et chun vo zang na ta um a. Zia gual khawvel hi ahi chêng i hi ta. Siatna dimset khawvel chu ahi dan a kichian ma ma a. Noah hun lai a hinle, zia gual bawk ah chun i Bible et leh bung 1 in thilsiam thu, Genesis bung 1 in Pathian in thil zosia a hung siam thu i gen, a hung gen pan a. Bung 6 i hung tun leh Pathian in khawvel ah mihing a siam zosia hindan dik ah hing um talo, a doi gual ah hing um talo, ziang chu kinai ma ma ding ginchâk a um a. Himaleh, Pathian mit a tun lo bêk bêk ziak ua hinna nei zosia bep hilo ah leisiat nasan sumangthai ding ah Pathian in thupukna a la lâk ahi. Zia gual ahi lai ah chun Noah hi a insung a la entup zo ma ma pa, Pathian a la kinga zo ma ma pa hi ding ahi. Pathian in le a doisakna a chung in a chu, Pathian in le Noah a ho a, hinna nei zosia a sukmang ding thu a gen a, a zaw in, nang â dingin long kituk inlang, a sung lam leh a paw lam thingnai la zut bit ding ahi, a ti. Tun ta hun a hin ngaitua hitiu unaute haw. Noah gual a pa, insung zut bit zo lo kitam ahi. Ama'n a pindante hoi tak in a sung a pawn a zut bit a, a chate leh ganhingte'n tuisâng let a lau lo in a suakchau ahi. Tuni hin nu leh pate haw, i insung uh en thak leu hin, kum thak a hin i ngaituanau a lut ding ka doi ma ma chu, bang gual ah insung enkol i hiu em? Kei ka hi, nang u la hiu, i ki et thak u ngai hi. Noah gual in i insung uh hi Pathian thu'n châl bit hitin u, Pathian gâlvan bukim la'n um leu hin, i chateu in khawvel siatna hi thuak lo ding ahiu. Khamthei guitheina dim ah i naupang neu cha cha kum 13, kum 14 mi khamthei addict ta mi bangza them um ahi. Ei chate le a la hi thei ahiu. Nu leh pate haw ngaitua hitiu. Noa gual in zia khawvel siatna i chateu i hukdokna ding um i kingaitua poimaw ahi. Zia i gen zing lai ah chun Lot kiti hi bung 12, Genesis ma ma bung 12 hung tun to leh, hung sim leh, Pathian in Abraham a kodok a. Abraham hi Ur khua kipat in a hung kodok a, gamtiam zuan dingin a hung kipan a. Zia chun Abraham suapipa chapa Lot a hung kipuidok a. Tichun a hung kiton u, Pathian malsawmna a dong u, Lot in le suakte le a nei a, zi leh cha le a nei a, gancha gangual le a hau ta. A pa Abraham in kikhen tai ti, a ti a, gam a doina lam tak a têlsak a, Sodom phai a têl a. A zi a chate, a ganchateu nêk ding hoina mun in a puilût a. Himaleh, siatna lam a nai deu, a nai deu a, Sodom lam a nai deu, a nai deu a, Sodom khawpi in a kitawllûtpi ahi. Sodom i ti leh chu, i Bible in le Sodom leh Gomorrah a la gen minthang kha ahi. Siatna dim khawpi, siatna vansawlchâkte na tiang le, tulai pau hile rape gua hial ah siatna, numei leh pawsal kâl a thângtatna le gen theilona khawpi ah a zi a chate tawllûttu Lot ahi. Himaleh, Abraham in, Abraham jal le hintin, Pathian in a hepi ma ma. Sodom khawpi a suksiat ding un le a banchâng a mandok in a taidawpi tho tho ahi vansawlchâkte'n. Himaleh, a zi hi khawvel nopchênna ngaituana'n nunglam et ziakin chikhawn a suak hi ti a, tu tiang ah hinle, YouTubete haw hi et le, Jesu kivuina mun ahiloleh Lot zi chikhawn a suakna ti haw kha le, vainung ah hin, phone i hung nei phat uh hin smartphone ah hin mu thei in a um sau sau a. I vak nung gel leh chu, thunthu dan a i la het hile le khawvel ah thil a la tung ahi, a kihechian ma ma ahi. Ziak ah chun Lot gual ah siatna lam a pui pa, siatna lam a pui nu, i chateu pui i hi khâk ning uh hi tun ta hun nu leh pate kingaitua dingin a pha ahi. Zia ban ah chun khanglai nungâk tangvalte haw le, pa'n ei châlbit khum zaw lo, Pathian thu nei ei zaw lo ki um theina lai ahi. Kingaitua hitiu nungâk tangvalte haw, tuni hin khanglaite, nu leh pa'n Pathian thu ah ei hil lai u, kipeldok tete, Sunday school nasan le kai pei lo cha la hiu chun tunung leh siatna, Sunday school kai lo cha kiti hi siatna a hung lût phuang u le le, kile kitna di chance mu lo u ti kha hi la het ding uh ka doi ahi. Sunday school senior tiang hoi tak ah hung zote na nana chu siatna tawpkhawk va tung leu le, aw, kei hi ka neu lai kha zia kha Pathian thu zia Bible châng kha ti kha geldaw thei châng a nei u, kile kitna di chance mu thei ahiu ti hi ngaitua i tin u. Nu leh pate'n Sunday school kai ding ei sawl hun un le ahiloleh i hi theina dawl ah Pathian thu ah ei kânkhawm guat zing lai hun kipeldaw gua puai tin u. Noah gual ah a chate long ah kim tak a puilut, a puilut, nu leh pate'n a hung puilut theina ding un chate'n le nu leh pa gen i mat u ngai ahi. Noah khan kum 10 leh ti ei chu long a tuk kha, ama ngawn in a tuk lo di dan chu, a chapa Sem tawh Ham tawh Japhet a zi a chate tawh, a tute tawh tu ngei ngei ding au chu, khawkhâl zia bang kha, a pa'n, hung u chate, zia khu va siau i va bawl diu hi, long i tuk ding uh hi ti leh, eihaw lawi chu zia bang khawkhâl nuai in i nu leh pa'n zia tu ding chun ei vak pa tiam u he aw, a ngol la hiu em? Tulai tak ah bang zia bang khawkhâl e, bang tuisâng hem let ding tin nu leh pa kha le oimaw zaw ding in ka gingchai tulai chate hin. Noah chate hi a khutilo ahi. A pa'n a gen, a nu'n a gen a ngai u, long kum 10 leh kum 2 lam mite nuisan ah, thil awm le hileh kilawm lo hi la, khawkhâl lai tak ah tuisâng let ding ahi ti ziak ah a pa'n Pathian ah a thumu kha a chate tawh a vak siam khawm thei uh kha, chate le gen mang ahinau a kilang ahi. Zia gual chu Noah chate gual a gen mang hi thei dingin khanglaite le kisiam phai tin u. I nu leh i pa'n khawvel nopchenna, khawvel duâmna, siatna chikim lak ah ei huidaw theina ding u, Noah'n a long thingnai ah a sung ah paw a zut bit gual in, nu leh pate'n Pathian thu hung zut bit gua zing ahiu a, a zut bit khum thei ding u a sung ah i um ngai hi ti hi khanglaite â ding ka gen nop hi hen la. Lot hin ngaitua kit leu hin, a chate'n le, ka pa'n thil diklo a bawl in, ka nu'n thil diklo a bawl hi ti le a gel diak pua, a pa'n, a nu leh pa'n a puina lam lam un a chia mau ahi. A tawpna'n amau â dingin siatna a tung a, amau chanchin hi gen sau thei in le um ta pua, a suan a pâk u, bangtiang a tawp ahile het ahi ta pua. Tuni hin i khang i khang u i chia zel ta ding u hinle, Pathian muangte, Pathian nu leh pa gen mang ah hinkhua mangte, chate suan leh pâk hi i vak et to chun, tuni tiang ah hinle, a suan a pâk uh, a tu a chate tiang u le ti hi pakhat pakhat hi het thei a, Pathian lam ah pastor ka he puai, evangelist ka he puai, kochuam upa ka he puai ti hung kimang to zing chiat ahiu ti hi mu thei ahi. Ziak ah chun tuni hin kingaitua hitin u, nu leh pate le kingaitua hitin u, khanglaite le kingaitua hitin u. Noa'n long ah inkuan kim ah a puilut gual in, nu leh pate'n inkuan kim ah long ah ei puilut thei ding un i kisingsak chiat ding uh hi tun tâk ah i vak gen nop ahi. Lalpa'n a thu tawmcha i vak gen sunteu chu a dik umte i chan chiat in ei malsawmpi hen la, chan hin ka hun hung zo ing ka, conductor hun pe kit tai tiu. Kipak um ma ma ing a, thugentu pat chanchinpha man tam tak mai, Noa chanchin a pat ah het haw zosia chu i chan chiat un Pathian in mal ei sawmpiak hen la. Tu'hin, la pute khan la khat la hawl inlang, la khat sai tin u, Lalpa lalbiakna hun uh doikhop ding kisai tiu. Kumtuang suakpi Khrista chung ah lem in, a hun lai in theitawp in sâng ka. Ka umna in hi hung bei pai ta'n a, kumtuang hinna in den Khrista chu ka nei ta e. Amen.